yol chang tha nung tai tai ban chun nau me tot nau se na mau chi ruy ruy chang tang pi chư ka bal vul mok chok pu riek ru tang os sat tai chi se na robas macheriet hai hoy dang khluon riek aich nung dang tha ke pi chun mau tiet hai nung chư ka bal nung dang tha ke pi chun mau tiet hai oy ve dang khluon chang kum ro ta ang ta kru pa kae peik ko cái ao tầm nắng á nắng ban cái ao tầm nắng là o khla nắng ọt miền dùng mà riêng ao tầm nắng cái anh cái an mà nên ban sọc cặp hiệp là o cái anh cái an đã kê vây ai nhà nắng mong pi ấy mong pi mà chơi đây ao tầm nắng chăm ta đọc ít cách ai vô mà ấy click luôn ọt ban phượt bon của sao sao mền mền chè mền nè ការពិតសុខភាពល្អហ្នឹងគឺជារឿងដែលមនុស្សយើងត្រូវការគ្រប់គ្នាទាំងអស់ប៉ុន្តែមនុស្សធ្វើបាបក៏ដោយសារសុខភាពល្អដែរបើមានសុខភាពល្អហើយវង្វេងស្មារតីដើរលេងភ្លើតភ្លើនឈឺហ្មងទៅប្រសុំឈឺមកសុំពេទ្យចាក់ឲ្យខ្ញុំឈឺហ្មងទៅកុំឲ្យខ្ញុំជាអីព្រោះតែខ្ញុំហ្នឹងតែជាទៅដេកទៅប្រដាស់ទៅណាហើយរឿងដូចរោគអេតចាយអីចឹងវាមិនមែនទៅកើតជាមួយមនុស្សអត់កម្លាំងឯណា ແມ່ນະໃສ່ໂລກເອດຈາຍບໍ່ມະນຸດຊື່ປະຕິປະຕິໃນນັ້ນກ્રે ໂດຍຈະມະນຸດໂຕຖືເຈົ້າໂຕລູຍໂຕ lần à đôi chùa rương cả na cụ bà ông tới cho cùng tầm sau miền ấy mấy sập oa thàn chân cha nè ở tầm miền tì phần nắng ở nội chui nằm chăn tiền đâu bạn nè ở tầm miền bật lo chính miền côn cầm bông cây chấm miền nhôm thua chấm rồi ở chui tầm chăn tiền bạn anh em toàn miền tì bưng mày đi thả được trơ nâng à đôi nhiệt nhôm đâu bao rồi tê chưa được họ chặt muôn lột tự mình thay nè đi à nè mày cứ lư tật thả họ chặt nha muôn mau toàn đằng ấy ở tập ban chấp bắp sợ ban chấp bắp sợ vậy chẳng nè sợ khẩn mà ngóp mà con tay thôi chẳng bị một bạn lột tự cày lỡ lư tha pi muốn lốp thì muốn tàu Australia ấy bay buồn cho nắm bàn bàn green card bàn ấy lỡ cái đằng rất lốp tới tập bàn bắp sạc lỡ cái rồng trên chim bạc mũi thật đọc cho nắm lần bà nói miền sệt nở cái đinh chân lốp khối ấy với ba lốp cày nè chân bàn thật bắt đầy bắt đầm lốp muôn muôn vong rừng tu đầm rì cắn cái vật tu thời dân can của Phật Sa Sná việc xong na thật tròn hay lốp cua thật công che của họ nên người từ đầm rì từ ấy nên sẽ thật tự bày khai bày năm toàn màu bình mà nên người ấy đau tận nẹt từ sầm phe cày cày với men oi từ nữa lốp người ban từ thế lớn rồi đầm rì ấy đó mà từ từ nà lòm nó kẹt đầm từ sầm phe kẹt để con chọn từ nè từ đầm rì vì số chất lục từ môn màu bình nữ vì số màu bình chẳng thành nữ lục muốn thay từ bay khé ai luôn toàn màu bình không được con từ thời tiết cứ thay oi mòn chẳng ai tập anh đánh sầm thiết ai tiết môn được con bình nữ bên lục phô đây cái lại phô nữa nè chẳng bàn thà say say cứ từ cất cất ở về nhái ở ngay hết ở trừ nơi không tầm lai để dân căn của Phật Sa Sna,
ជាអ្នកមានសិលជាអ្នកគោរពធម៌ណ៎អញ្ចឹងបានអាត្មាធ្លាប់ទៅដែរតើបរទេសហ្នឹងប៉ុន្តែតាំងចិត្តអញ្ចឹងកុំអោយបរទេសមើងងាយខ្មែរពេកស្មានតែខ្មែរនៅគ្មានអលឹកហូបហ្នឹងម៉េចក៏មានស្វាយទុំដែរម៉េចណ៎ហ្នឹងអាត្មាធ្លាប់ទៅពីដងទៅអូស្ត្រាលីអីហ្នឹងសុំតែមួយខែគេអោយ 3 ខែហ្នឹង ปั้นตะถ้าส่งมาค้ำบ้านมาค้ำนั่นภัยไงจึงมาวิ่งลอยจึงเวียนติ๊กน่ะกุมอ้อยคิดถ้าไอ้นึกตุ๊กจอบแต่จมูกจะไปเตะเกยไปเนาะแม่นน่ะไม่กุมซอมเม็ดน่ะอันนั้นเม็นถือไอ้ได้ถือจ้องจ้องตื้อจังตื้อเอาเกยตุ๊กจัดขมายยืนพองกุมอ้อยเกยเคยมุกขมายยืนดังตะมุกก็ห่อเนาะจังนะจังบ้านแท้ យើងដើរទៅយើងស្ពេគិតិយសគ្រួសារស្ពេគិតិយសប្រទេសជាតិស្ពេគិតិយសជាតិខ្មែរដែរអំពើយើងម្នាក់ខុសស្គមស្គមគឺនាំឲ្យអាប់អោនដល់ប្រទេសជាតិនាំឲ្យអាប់អោនដល់ជនជាតិយើងហើយបើយើងម្នាក់ធ្វើឲ្យថ្លៃថ្នូក៏ថ្លៃថ្នូដល់ជនជាតិយើងមិនមែនឬក៏មិនមែនហ្នឹងហើយ เรื่องไว้ไว้เอาแต่ยังสมัครตรองเนี่ยสมัครตรองตัวจึงกายยังเลี้ยบบางสิ่งใดสับยังคละดำไปไปยาวจะเรียนต่อตัวเตี้ยให้บรรยายตัวมาหลอกดังตูดไอ้ตามประเทศเซมเซนั่งคือไปโจจัดมนุษย์ตรองแต่ก็เหาะให้ไปเอาโจจัดเลยนะเป็นแต่เป็นเหมือนมนุษย์ครุฑเนี่ยสัตว์แต่ก็เหาะได้ก็เหาะแต่มวยปียังตั้ง นำไอ้เกิดท่ามันละอ่อนต่างอ่ะเด็กมาเยอะในยัยท่าใส่ตรีมวยกันตรอใส่มวยใส่ต่างอ่ะยังบันเมียนยัดยอมไรต่อว่าทำไมในมุนทำไมในยัยตั้งปีทำไมนุ่มเป็นยันอ่ะมาสลีเวียมสรุลคุยหมกโลกนั่งให้กับท่าเจตท่าเนี่ยอ่ะไรต่างเนี่ยท่าเกิดต่างอ่ะ นั่นไงยังมันสมกายเดี๋ยวจะถามเบียนติ้งตุยเตะเนี่ยเรียบร้อยจะเอาได้นั่นไงมองสุดาบนั่งเบียนเนี่ยมันเรียกยังไงนะนั่นไงโจโทมิดดาวโทกันเลยนะมิ้นนั่นไงบ่อรอชีบบ่มาในยมมาเรียกนั่งก็หมอกี้กี่เฮยไอ้เบียนสมาร์ตได้ยังน่ะครูทนายใส่กระดอยกี่ชีบบกกระดอยไอ้กระดอยไอ้ดังดังท่าชิดดอยให้อัน ก็มาดังไปยับตะตุกดังเกยเนาะเยอะนายเยอะจะไปดังตะเกยหมกแป้งได้เจอครูนายตุกปากปะโกลงดังไอ้ฮะนั่งไงอัดตะตัวสกอลกาเปิดกันจังให้อาการสามกีขณียังเคยได้จะราจอไอ้นั่งบกพังคือเท้าเตะบากลานรวดให้ได้บรรเทารถบรรนึกบองโอนเนี่ยได้สลับเนี่ยรบบัวนั่งไหวอัด ใจสังครูคณีอัดใจหันดัดคณีไอ้เวียนจังต่างอ๋อเต้ประเทศเมียนฉบับเมียนตุลอบกูแต่ยังกรมประหารหังแซนั่งซ่อมแถบประเทศยังจีเนียการประพุทธศาสนายังเมียนทัวอับรมเนี่ยเนี่ยน้าบกสัตย์เย็นยังอันนั้นก็ยังนั่งแต่ตุกสมาร์ตได้บ้านกึศกูโยมนุษย์ตุกไปสักสังครูสันอะไรแต่เต้เตะตัวมันเลยจับแล้วน่ะนึกจุดงอไปในมือ น่ะจังไอ้เด่นน่ะมาเคยจังเคยไอ้รวมอู้อดเมียนน่ะนะคือถ้าเธอโยตุเปิดไอ้อดเนี่ยเนี่ยชื้นนนุปเตะเตะเตะเนื้อกิจจำเอาไปลิมกุศลดังได้ดังดึงฉบับก็นั่งจริงอย่างไม่มาดึกรูดน้ำรวมโยตุเปิดสั้นจำไปลิมเอาเส้นน่ะดังฉบับก็ยังไม่ดึกก็ฉบับมันจังก็ดังได้ให้เบอร์ กลายคลาสวิมีนมนุษย์อูอ๋อบกกลายคลาสเวกลายสังเกตเฮ้ยเนี่ยบกนั่งคลายเกมอตันบากแลนรวดเด้อไอเนี่ยได้บกให้อดเมียนเนี่ยช่วยมันเทิงงอได้เทิงระบุนั่นนะอันนี้เหม็นทัวได้เป็นการหนึ่งยี่อ๋อยวลก็ได้ขนมจีวัดได้ยังรู้ของปีเมตาทัวได้ยังสังครูเนี้ยน่ะ เนี่ยบ้านฉันจะยังมันเอาหนุ่มเพียบเพียคล้ายเนี่ยบอกนั่งฉกแลนฉกไอเตะเฮาเป็ดเฮาไอมาเอาไปโยมมันดูเตอร์ให้จำยังดอกสไลค์เนี่ยตามเพลย์ฉบับเตอร์นั่งเว็บมันสู้เฮ้มันสู้แล้ว
nó tha chân tao cũng lụng chả ấy xua ta cả ná kem xua cả ná nó bạ đây nó hả nó về trắng ấy về tôi tại riêng vật hạt tầng óc niên chân nè mơ nó khơi chân ơi ta bọc ấy trâu tại ruột bầm ruột kì vậy nè hay vì ọt xạ xong từ nâng ca để dân miền thua nè vì ọt miền khăn tây thua ấy sao nè ấy miền mùa chiều ba sợ ba sĩ ca nâng cơ là miền bạc ta hai ấy mục vào hôm ọt miền chế đọc xa rai khá nìa ấy đòi xong tại vì thi ấy ọt nhận anh ấy chỉ kỳ ca rùm lực đa xuyên xa mạp đây chân là chân bàn rương đại dân trâu chuông nó viêm bên tờ rương kỳ bọc bên tờ rương kỳ bạc hà đi ạ rương trâu cổ thân ạ nâng vị trà nà đại dân tục đăng cho mùi nà nà trâu tê đua luôn anh kỳ chật kê plot chân tục bạc tờ kia khoa ấy nhận nhôm chà chà nâng u xa đua bạc chân bạc đầy đại dân tục đăng cho mùi nà nà dân ba một kịch vì cam phòl từ bên tới dân thua nông chặt dân cứ ban thua ấy đấy nè chúng ta bạc lan tam phơi tam ấy nâng bị trên nè đôi miền chỉ vật buồn đọp chẳng lôi ăn bạc lan lôi ấy lôi lan ta về tới bị chi ở bà nè ấy thằng nẹt lan nó lôi nẹt chi con nó lôi đây tam phơi tam ấy nè mà chơi tận đất khơi sạch lo lo tao cái chọt cho mò nó thay tia tận đất mai ơi nó thế mình tận đất nè chị nằng mai ơi nãy được bật đội côn ơi tôi tận hai tam pleasure chẳng prap mệt phe dương chẳng à thua đòn này mình đó là lại dùng mà đi chân chun mò xin nè bảo mai trên dây bay chân bình thua ở ba đến đó bây giờ ta xua ớt đang đặt đo nè cho ấy đo từ của ông bình chẹt thá mạch chở riêng nâng bình chun bầm ra màu rưa hơi nhực nhọt nhọt hơi ban của ông sầm đai đặt tuyên thả ba thầy giang bệ chật tê nở bệ chật tệ chấm nay sẽ biêng cứ có so là bọt nẹ nâng cứ mình miệng nâng cứ của ông sầm đai chìm pua côn bọt cô khe tất cả nó khôn cha chết slap tại mình miền biên cứ có sở rương để trâu tiêm tầm nào trên tờ can và đã lốp ở miền vịt dây tờ ba đấy bọn ông thì chạy chứ nhưng chẳng ở đây để chết biên cứ có sở con tay chùm pu chùm nước là để dân mình cua vô mau chìa kẻ tệ ô tê ho đôi chìa mình đô slap cái đại cả con nồng mọt nẹ thơ bị đau chỉ nẹ tài mên cầm đất khúc đầm bay phần dôn mình nuốt ở dôn vân tay cầu mau bị miên ca dôn xem kia để lúc đã cạ khnông mọt nâng trong để dây thả ngọt tư dô ấy mình bàn để xôn bay tới cạ đã khnông mọt cho nơi rì rọt dô tư mình bàn trong phần dôn dịch đây trong nâng thua ơi mình nuốt thua bông của sở đó từ khoa ca phần dôn đã cạ khnông mọt vô tới chài tôi sụp dùm riêng miền rừng video ấy gọi lên chân tới ở lâu nâng kìm sâu cúi ấy em bằng ngọt tới cái đợt lôi đồ la khám hỏi rồi mình miền là đang bạc vô sâu vô mà rìa vô mà rìa có phá lơ mà ấy đồ la mên tên vô thì vô lôi khám hỏi đợt cái tình đó mên á vô mà rìa nãy có phá lơ mà ấy mà vô à cả đa sọc mà nụ chai mà cả phóng môn được sọc khám hỏi dân mơ tới lôi khmer dân trai ban là sọc khmer đấy chlong từng ruột từ ẩm rít cái chụp trai đó lôi khmer đó mẹ nè cái chụp trai đó bạch tàm rít tên đi lang ca ấy nó cứ cái ớt trai đấy lôi khmer dân ở nó dân ruột toàn ngọt phỏng ấy cho lôi trai một cao hạt phóng hay muốn vô sao tao sọc kê tiến mạch tớ lôi khmer cái trai đấy nè thấy đột chạy cái tên nhá hay tôi trai sấy đó chương ca đất non nâng chỉ ca chưa tổ lơ dù sọt tư ấy tư và che tịt phơ à lơ nâng bên bậc bay này mọi ngoa phải chọc bài vào tu bên mọt vậy anh nâng bài dùm toàn miếng này bàn sao vậy nâng còn lại khá nâng ngoa phải nâng năm khi bằng hai mọt nẹ ngoa nâng nhóc bài lưng bình
nâng à nâng vừa vừa căn ta lưng y lưng ơ mình tệ nâng đang phơi mệt nè chẳng bàn tha rương bà bây nây mà bà thô thma con trô mình tham chồng lúc bụng bạc ấy tế bàn tha cả lấy nạc là đài quê mình xong xó nâng sở máy chươn lươn dân sọc thang ấy nè dương ra xe tao cơ bởi ọt thay thân ô chiệt dân đây dân vô từ tu chỉ mùi nâng sở con lô cơ bởi tư mà rùi đây vì khu sở máy bế vì mình vô chỉ cả ba nay bởi priếp tôi thua chỉ mùi thua bởi sở máy xam bút nâng vì khóc nê chẳng ai bế chân nè ngày tôi chỉ riêng ôi lùi ôi cả khám ôi chai ấy chẳng có ông xung đáy như hơi nông khá niệm băng sô lô của sô rõ là khai chôm nâng nẹ hải ranh nhê nẹ cả giang mình biên ca tinh lụ đôi bà mê nè cái nế ọt miên thế khá nông phùm bà đông của ông à an chẳng thà nẹ hải ranh nhê nẹ cả giang mình biên ca tinh lụ chuyên đô vấn đích chìa cam cô ra khả cam mình biên khá nông phùm bà thế nâng bộ phút xâm đai này cho tôi xa thụ tôi quên đọc tiền tôi quên đọc lùi ở tiền nâng à lúc sốt bác tha mình miễn ca tinh đô đôi mẹ đôi bác đôi nông phùm nẹ ngọt nâng tế phùm nẹ bác nâng tế sẽ đạp tôi sẽ bẹt tôi cho tôi xa thụ bộ kênh lùi lộn mơn tiền đó thạp lùng chạc sốt bộ hà tôi quên đòi bếp đọc ở tiền mến á mến á tâm chư ít hai mấy mấy á rừng sai nó có mình bên chữ rừng ạc rõ đây rừng bàn bọn ôi thì dân phơ trời dân nằm phai chơ mà hôp ở ha đặt mục phân ô mẹ đa bày đa hay thoai cũng cung đôi dưới đây chết là hạ bệ đôi chìa mẹ đa bày đa mà tự tù bộ tu chỉ dân đăng thả bộ lộp mình bàn mà tự tù lấy tay chìa ca của rụt cồn nâng bàn bọn phơ trời hết bàn bọn điện bọn nằm ở miên tích tu sở nạ mùi thả con mùa vô mên mên chẳng tới hơi đọc tôi ao ban mên chẳng tới là nâng việc khó được dân thoai chẳng hành bệnh sẽ mẹ xàm bụng chẳng dân đang người ta vợ ông bệnh đập biển ấy bệnh tay dân nơi phớ dân bên lần ngơ đó thế nào thà vợ ông mò chăn mến ấy đăng thà vợ ông bệnh mò chăn bệnh tay dân nơi ta thoai chẳng hành vợ ông đòi bằng ông chất thà hạ bì đô chỉ chẳng á hạ bầy đô chía bảo ông trông tố tố tù là chẳng chẳng mà hạ của xóa nó dừng bảo ông thả hạ bầy đô chí dừng bàn thoai bảo ông tòa là chẳng chẳng mà hạ của xóa nó cao đó bông của xóa cao dừng sang chung phu hợp bông ở đây dừng đội khuyên chẳng hạ bầy đô chí dừng bàn chun quạt tòa là cổ rút quạt mên mên ở đang bàn bông nó không nông chật bao giờ nè ạc miền khóc tòa ấy thế ông bơ bì ông bơ đôi khía mình núp vô đang khóc khía thơ bao bàn là tập hợp xinh khía đôi chị thoai chẳng hạn phải đôi khía chẳng nẹ chết đắng vô đắng thoai tới bàn bọn chẳng nẹ mình chết mình đắng thoai đôi khía chùm rán tên mình chà tự thể đôi vô là ôi bỏ ông chui ni chui nu ấy chẳng từ ông bơ mơ bị kéo đôi khía có bần tay đầu viên nẹ chết đắng nâng nẹ mình chết đắng cứ bàn là tập hợp xinh khía nè đào nái thô mình đào lại sẽ biên nè tầm đào lại sẽ biên nè bọn mình chạy thà sẽ biên cư của sao là bọn nè đứng cư sao có khmien nè khmien chẳng cho con miên trọp tờ côn của miên bọc quân của miên chai của miên điện bằng tết đó là con ọt miên bón bọn thà ọt miên sẽ biên ấy mà ngọt nữa chẳng bàn bọn bình thaym bịa thà khắp bàn vía dẹ mẹ bàn địch tao phổ vẹ châu tăng phía diêm rụt rẻ châu trên địa chá liếc công chia mà nốt lòng ngón khá lạc lạc nâng bè xe mẹ xăm phút bọn trung tâm đây nhận thà châu tăng phía diêm rụt rẻ châu trên địa chá liếc công chia mà nốt lòng ngón khá lạc lạc bịa lòng ngón khá lạc nâng mà hiện thà tam đập bịa bọn ai bờ mà thà khuôn anh thầm đó hiện thà vấn đề riêng kia tô sạc mô hạ nơi không đàn đá là đúc và ông hai thai chi mà đúc lòng ngôn khá lạc được trâm lòng ngôn nó sẽ ra tới chứ ná thai em bịa khá lạc mà ông sẽ rùa lệ mên ế là anh mên nè bên tay bởi vô mô này dây lòng ngôn khá lạc nít đôi chị thằng nguồn bằng bà lột sốt sẽ ra lột lập lưu lột sốt ế
nó khập lư lục sâu cả nó khập sâu đấy nè nè lục sâu nó đổ sâu rồi rồi khập bằng về yam ban đi tao phổ vệ cho tăng chia yam ru re công chia manu lồng ngôn khâu lai nết thân tâm lô đổ sâu chẳng tất nhiên nhọt chạm vào rồi mày nè đổ lục vô biển nó dùng mình tha lồng manu lồng ngôn khâu ọt sâu rồi lục ấy bật đứt pin cả một thả ánh lồng ngôn khâu thả tê ở đây nằm biển bia mau tê đọc luôn à hay nè nè đọc này đọc nó tự lấy chú tăng chi với mà rút rút ra nè rút ra thì về xâm đánh thua nó có tam bất ở hay nè thử chập xâm đánh bằng bấy lỡ bằng bạn này hay là nâng bất chọc cả sai thuộc vì đào mà nó mà trong để giấy bị rương ọt thuần nè mình toàn click cô đam để bình là còn là bài màu xanh đầm bay ở đăng thả nơi không sai chỉ vật dân nâng về ọt biển ấy đi được phần đua mình đăng thả lục được có hoa thế xua đặc trưng cả na niềm dàn văn nạ có lộ cùng nội vật chính định không cùng cùng thọ sọc sinh tục hay cùng cùng thống cả na xôm xua cha kêu bấm phơi đang sẽ đèn được rồi được không bà bắt tao bà mẹ sâu sùng đại thành nhà tát thà hạt thầy năng phù mị phù đây tồn đấy chẳng lẽ mình biết con ông chơi riêng đồng bà rận thế nè nhà rạ thành năng nhà bát tỷ gia phù mị phù này rót chẳng lẽ con mình biết phù này buôn tham ái chương chẳng lẽ con mình biết con ông chơi riêng đồng bà rận nè nốt lại nâng đi trong tờ định đôi kia tha mũi bọn xong đại chân cứ tha đại dân chặt tha chìa vôn tầm đây cực con on cực con rụng vôn rư cổ rốt rê chở rốt cực rê nâng miên đòi xong nằm mật ta đòi bất mình miên tê đòi bò nằm mật nó miên trăm ta chỉ ca xong nằm mật ta bần nó đôi dân chinh tới khơi làn khơi nhảy tam phơi chẳng những thảm miên làn miên mô tô miên mà nó cứ còn đại miên nâng tam bất miên tay bị thay chất để cất tay vào nó còn thì dân rồi luật chân bị lộn nít dân ở bàn đăng thảm miên à quay giờ quay nó không lộn nít nữa thì đại dân đăng thảm miên nó mong pi sành nhá sùng con thở nâng làn ở nâng mô tô nâng tầm đây xe nè còn để thiệt vật nó nếu không phụm chỉ riêng mà rả nạn ấy về miền tây chiết chỉ riêng mà rả nạn nâng ai tua pan dịch khăn để cát láng nâng về miền tập bản nâng về ở miền tầm rây về ở miền say về ở miền mình đâu thế chỉ nơi sát nào mình bên sát nơi chi vô mình bên chi vậy sao nhau chỉ là bỏ sâu từ tề đến sâu nâng sâu chạy tua khluôn á về ở miền chia sẻ ra chia say miền tây nó không nâng tại ca cát láng cứ chỉ ca cát láng để pan dịch khăn tập bản đó ba mình miền ca cất lăng đi pan chặt hàn thấy ca cầm nót ở vây vây nó không lục ní về ăn miền nè đôi khi nó không tầm rầy nó có về ăn miền tầm rầy miền miền từ rú bây giờ nè nhà sòng khai về nhiên để cất lăng máu nó không ngầm nè chết chỉ để chết thiên đường máu máu rồi nè tầm rầy miền đòi son nằm mệt thả chết đấm nằm rầy tay nằm rầy miền tên miền miền nó không cầm đất để dân hai tập bình đọc ní cứ chỉ chùm rư muối để nơi không phép chia sạt lột tu tư nâng mình đang nức đo được đời xa chết thì kết thả miên tầm rây miên miên mà nút miên miên ni miên miên nút miên đôi ẩm này thiện nhẹ sạch nhá thưa ơi sạt lột nâng vùng bên thả đôi chỉ miên sấy nó chung bên khuôn anh hay mình prang prang trên nhầm pi chia chỉ điệp chia thị nâng mà rả nạn nâng anh tại bà ban đăng thả tầm rây có mình miên là quay ở quay có mình miên vì miên trong ta chỉ cả cả lăng này vì thầy chất sạt lột mình ngục chút mình vùng bên được nông lột này lại nè được chứ nè vây vây nó không lộn đi cao bê để dân bàn đăng đến cao bì ca chùm ra sạch đầy ớt thôn cứ ca thôn bàn chùm buộc nâng ở vây ở vây cứ mình bên vị thịp xê nhảy đầm bay dục chứ nè lưu sạch đạch mà chỉ riêng tì chân bàn thà nâu bê nà đầy mà chỉ riêng mình toàn vô tứ nè dân pra nữ rộng bọt tầng ớt nóng ở miền phải giáo chẳng miền phânê pra phânê ở miền phải giáo miền tự chi có pra tự chi ở miền phải giáo bà sân bà dân mình ban vô mà thôi chi phải giáo cho rộng bọt nâng nâng tư chi rộng bọt ớt bàn ca tự tế thay chạy cháu nóng nóng lo rộng bọt ổ bà sĩ ca khốt tăng ổn hời nế
nâng à lâu prang prang vô bị giao sân sẽ đập thua sân vô thì chia nâng sẽ đập thua sân nên nâng mơ sập hư thua sầm lăng nên đặt tay đợi chia tha kỳ chê tha sẽ đây em tình tôi miên sẽ đây ọt thuần nè đầm bay bằng ca nơi ba đầm bay thua đào pel chặt nè rồi lót cha ru cai nè tới bọc cô rùm nâng ao lò bà sẽ cả cột tàng ồn chó ấy dớn vô té bon của sao tới chỉ mùi khuôn tại bản nọ vô prom ao chứ prom ao rụp châu không năng đấy prom ấy mình prom có cái châu đấy đang ai chẳng bán thà cả na cô vợ ông ấy đang buổi du du tịch từ đầm bay riêng ở thôn ở bàn tràn phần là đẹp buổi du sắc từ bên tràn bàn của quân cài tiến rồi mẹ đấy phần là cài nói lo đấy ok vì sao mơ lục kêu thua lục kêu ấy đang đầm bay bàn vật hạt chất nè bùa du du tịch được tham ái thức còn tịch này à miền đường mùi nẹp bùa du sập tàu bàn bọc quần tham ế nhở này đầu bọc quần nâng cái tròn rùa rương tròn lên quạt nâng trao lắm còn là thổi quạt nâng toạc này sơn và ta nâng quạt rôm khăn xóa bộ bùa du bàn ọp rôm chặt nó mẹ này nè đó nó sẽ hấp đâm bài chảo này đam bài chào bọn ơi đam bài phết mơ phớn ở lâu chào bà đã phớt phởi khắng bằng cả tháng niên ấy à, pua cái nhóm nó vừa pua một tuần phong bàn chẳng đã cho sưu nâng à nằm mà đo tiết đam ở chia và pẹ đấy đạp bọn ơi phớn viêm đó là lâu chia vậy chia vậy anh có thắng mình bòn cái phong tạ on bòn ban chia rất lo vì mình to nè anh làm đón tiếp đốt lửa với khang với cloud bòn đó cloud cũng bòn ơi lửa khang với cloud cho năm nay nên có ô phong ngồi phong nè thôi ơi cọt nâng khang ơi cọt chê ta mà mắt ngàn lên cháu từ vô đây là bị càng mà đỏ bấm rôm chê sao nè ấy đó là đòn nó đam bài chấn ra vào đây nó ở chỗ đỏ và lật vô một phơm lụa ấy còn là quạt chôm toàn bàn sạt khâu về ấy trên phóng thẹp bị coi khung thẹp tức prong thẹp khắng bạn có thấy mệt có phóng tất cả nè nè cọt đêm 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 bạn thêm cho thêm cho vô chờ vô tôi cao hết thẹn bị cào rồi đấy cả đám mây cả bông cả đám ót tầm ra thưa ót khắng lên mà ruồi nhện nè chẳng bàn tha khăn tay cứ sự đây ót thôn nó quyền bên trăm tại chỉ ca ca nữ bon của sao nâng chặt dần tới viêm mình bằng co hỏi miên chìm luôn nó không cầm cua xa ai cả na cột ông ấy bờ thề luôn ấy miền bắc quần vận động ấy nơi thà có ôp phong người phong đấy nè tam bích vây vây tầng ót đây một đo chỉ vật dân sức để chỉ riêng xa là bon dân tầng ót anh ấy về chỉ riêng mũi bên cái anh thạc sai chỉ vật dân vừa cùng tập bạc làm khan đấy mẹ nè ai bạc làm khan về cái anh mình đôi khnhi bị mê riêng xây dân ta là tha rương na cái đời ti bẩm phật ta từ lẹ bằng tầng o nâng dương ban kỳ thẹt lẹ tức nâng còn vong ngọt từ miền khuôn nào kỳ thẹt tiệt lớn nâng thì tha mình to rương về mình chỉ thông ấy kỳ khẩn là thẹt lẹ tức mình đang mến rồi khẩn là kết thà bây giờ là chương thẹt khuôn ấy cũng đang khẩn nè trong ban bọc quần thẹt nó là om ra đấy mến đấy đồng bàn còn là tham bên bậc quân thế, clang ở từng bên bậc quân vong, nâng ai thua nâng được chọc từng bậc quân thế thì lẹ tự, nâng ai chọc vẫn đang chân á, nè mẹ ngộ bằng cơ sở, thầm sầm đài bảo vẫn đang sầm mười ban chia cái tệ, nâng ca bị cha đặt na, định đẹp bằng ca bậc cam tra nâng ai vẫn đang sao tích ở cam tích ở cái ót tư, đồng bay. Sầm ruồi pleo dương môn đằng châu bạch cha ba sĩ ca khuất tăng ổn nâng cứ tha từ tại thôi bôn đòi ót chặt công trao bịa tha sập bay đòi ót chặt đấy cứ thả dương thôi xịt đây là ót chặt nè
cancel phơi lọ ót thun nâng ỏi về ót chết chết một bên mất xong thay chiều bà sợ bà sẽ cả hay chụp bạch hà cà nát chạy đôi lọ nâng sâu mẹ nó mô tình đi nè bà bố chia bà thô thằng ớt mềm chùm nuôn thằng mến thằng ớt lấy son là mặt thà xài sắp bì mơn cho bà mềm cho tiết hay nóng nốt mà bần thèm ở cực hà sắp mơn đừng. Cho bà thèm bầm bầy mơn tiết nhóm thèm bầm bầy mơn tiết ở cực hà sắp mơn nâng là lớt thèm bà mơn tiết chứ thà thèm mỗi xôi mọt bàn bà nà có bà nâng tới hay tục lơ mà chà đàm bà nâng chặt chay bà chạy buôn lột xài rọp bạc chẳng á họ đổ vô tổ ná đấy nè cứ tục chặt chay nồng bòn nâng thần chân xung cả nà nhiệt nhôm trị ọ nà mô tình yêm bì lọt đập hòl xung đại bà thua nâng bàn bồ chìa bà ná hay mà thèm bà mơn tự tiện nâng xô mẹ bàn chìa chùm nạch bòn khu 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 b